صل وسلم على محمد وحصل به للمرام. اللهم صل وسلم على محمد وحصل به للمرام. سلام على من أتى ذا المقام بقلب سليم وجد احترام. اللهم صل وسلم على محمد وحصل به المرام. فطوبى لمن بالكتاب الكريم تعلم طول الحياة ودام. اللهم صل وسلم على محمد وحصل به المرام. وعلمه الناس مدة حين وفي كل يوم تلا بالدوام. اللهم صل وسلم على محمد وحصل به المرام. وأمل معناه حيث اهتدى فيعمل ما اقتضى كل اهتمام. اللهم صل وسلم على محمد وحصل به المرام. كذاك إلى موته لا يزال إلى قبره حج خلق كرام. اللهم صل وسلم على محمد وحصل به المرام. وفي الحشر يدعى بغير حساب فيدخل جنة رب الأنام. اللهم صل وسلم على محمد وحصل به المرام. وفيها الرضا معه حور عين يطوف عليه أحب الغلام. اللهم صل وسلم على محمد وحصل به المرام. فيا رب نور به قلبنا وزين وبيض لنا في الجسام. اللهم صل sallim ala Muhammad wa hassil bihil maram. Binurihi atmim lana nurana wa sahhil bihi amrana ma yudham. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad wa hassil bihil maram. Wa wassi' lana rizqana thayyiban halalan wa barikhu ghaira inqisam. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad wa hassil bihil maram. Wa balligh jami'a maqasidana wa yassir lana hajja baitil haram. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad wa hassil bihil maram. Wa hawwin bihi sakaratil mamat, amitna bi khairi wa husnil khitam. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad wa hassil bihil maram. Wa hamdan wa syukran ala kulli hal, salatan wa salaman bi azka salam. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad wa hassil bihil maram. Wa qad nazzamal baita Abdul Ilah Umar ibtigha'ar ridha bit tamam. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad wa hassil bihil maram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul azim. Nah, terlebih dahulu, ulun umumkan seruan bakawinan jamaah kita jua hari Ahad 14 Agustus, berarti Ahad ini, Ahad ini guru lah, 14 Agustus 2022, bertepatan 16 Muharram 1444 Hijriah. Nah, dari jam 8 sampai selesai. Ya, cuma tempatnya ini Jalan Haji Hasbullah Yasin, RT 5, nomor 14, Desa Sungai Pinang, Kecamatan Sungai Pandan, Hulu Sungai Utara. Hulu Sungai Utara Amuntai. Inya pengantin lalakiannya ni bertahun-tahun istiqomah di sini malam Kamis tuh khususnya. Nah, pengantin babiniannya urang mana? Kada tahu ya. Barabai, Barabai guru ai. Nggih. Ya, mudah-mudahan kawa kita barataan saruan ka Amuntai Ahad ini. Tulaknya masing-masing aja kaitu. Ya, masing-masing tulaknya. Habis tu pulang nang pengantin lalakiannya, pengantin babiniannya, sakinah, mawaddah, warahmah, berkah rumah tangganya, berkah usahanya, berkah rezekinya, dua-duanya jadi orang nang istiqomah dalam taat zahir, taat batin, zuriat-zuriatnya jadi orang-orang nang soleh dan solehah. Mudah-mudahan berkat nang kawin kita kawinan jua. Ya, khususnya lalakian kaitu, baik lalakian nang bujang ataupun nang duda, bahkan lalakian nang sudah babini pun mudah-mudahan dimudahkan kawin jua kaitu. Nah, apalagi salajur saruan ka Amuntai, nyaman banar kita bajalanan. Nah, imbah saruan nantu handak nang ke waterbomnya kah. Nah, cuma ngintu nang mambawa anak aja pang. Habis tu handak ke Taman Junjung Buihnya kah. Nah, habis tu pulang handak ke Haur Gading Waringinnya kah. Mamantau paunjunan, salajur mamantau lokasi tempat baistirahat waktu maunjun itu nah. Nah, kan daerah Waringin tu rame buhan kita ni maunjunan. Nah, kita mamantau lokasinya barang. Nah, bila maunjun di mana, di rumah siapa kena umpat makannya. Nah, cuma saurang nang manyadiakan baras, sagala lauknya, diupah urang pun rumah bamasak. Artinya sapamilih kaitu. Lalakian nang handak bacari bini di pahiliran tu nyaman aja jua. Maksud nyaman ni bukan ulun pang tukang urusakan. Artinya tu kada sadikit jua babinian di sana-sana tu nang bungas-bungas dah. Nah, dan di sana tu di Amuntai desa-desa pelosok itu, ni ujar habar aja pang lah, ulun lawas jua kada tajanguk-janguk ka sana nih. Itu 8 juta gin jujuran Paman Isur ai, kalarangan di sana tu. Nah, coba. Dan babiniannya itu dasar bubujuran babinian kaitu. Kada babinian ijan pang. Artinya tu, nah, coba perhatikan ya, babinian Amuntai nang bagawi di Tanjung sini. Lihati ja. Perhatikan ja kaitu, kayapa hasilnya. Nah, bila pian manyambat, ulun maasisiakan aja. Berarti Ahad di pian tulak kah guru? Insya Allah tulak lah, inggih, inggih. Ulun insya Allah ja tulak. Nah, barang baistilah bajalanan kada tajalan ka Amuntai situ kita. Insya Allah kaitu mudahan harinya baik, nang tulaknya dimudahakan jua. Ya, ada jua imbahnya tu bajajalanan ka manakah. Lalakian nang kita di sini mun handak babini urang bailmu kada ngalih di Amuntai situ. Sana banyak pesantren kaitu. Cuma nang masyhurnya kan Nurmal Islam aja. Banyak situ pesantren, handak nang berapa buah kampung ada pesantren, ada pesantren. Apalagi mun hakun maangin baistilah di situ. Nang itungan bubuhan Nurmal Islam tu bulikan babiniannya baduduk saurang di jumbatan Pamintangan situ baistilah. Nah, sawat dudua minggu baduduk situ ada nang manakuni, handak napa jar. Ada tu balihatan babinian wara ai. Baistilah duduk tu nah, sudah barokok. Nang nyata lamun kita tu babini urang bailmu, lakian ai nih. Partama saurang kada mamikirkan malajari. Nah, yang kadua, saurang mamikirkan manafkahi haja, baik zahir ataupun batin. Bagus haja pang jua mun kita tu babini urang jaba, asalkan kita harus bisa mambagi waktu. Mandarasi inya mambaca Quran dimapa, ya kah? Fikihnya kaya mapa. Nah, tu nang batungganah maka di rumah tu, nang kada tapi panjalan kaluar. Amun kaya kita lakian panjalan ni, nah, baisi bini itu ya ambil asa panyadang haja, nang sakira saurang kada ngalih banar tu. malajari dan mencari babiniannya tu nang jangan banyak-banyak ramalan kehidupan dunia. Nang sapa nang ada tarima, nang belum ada ya sama-sama maikhtiari, batawakal. Dan bacari bini itu jangan nang hingga talihat ampun urang situ sini handak. Nah, dan bukan hanya biniannya aja, kita lihati kawitannya jua. Biniannya misalnya hakun seadanya, kawitannya kada tapi hakun seadanya, ya berat jua bagi kita. Intinya kawitannya si babinian itu kan kuncinya jua. Ya bacacarian ai kaitu, kada kawa pang handak nang situ sini mamasang umpan langsung mamatuk. Ya kah? Doa jua kan kaitu. Lawan jua jaka juduh tu lah kawa kita ikhtiari lah. Memang pada hakikatnya Allah Ta'ala jua pang nang manantuakan. Ini daripada mamandir aja. Misalnya kita lalakian di sini bacari bini itu jangan nang samajelis. Kakaitu ai jamaahnya. Urang mancari binian nang jauh, nang bawa ka sini batambah saikung pasukan. Nang samajelis kakaitu ai jumlahnya, ya loko. Nah, itu bateknik jua sambil. Makanya ulun bacari bini itu dahulu di kampung nang ulun kadada maajar di situ. Kaya di Ramania tu kan matan bujang sampai ini kada maajar ulun di Bentot situ kan, di Kalteng situ kada maajar ulun. Lamun bacari bini di kampung di mana saurang badakwah, kakaitu ai. Malahan kaina bila babini di kampung nang di mana saurang maajar, anu jar urang, tarait sudah lawan guru tu jar, bini sidin kaluargaku. Lalu asanya urang mahiau guru, painya mahiau paman wara lagi. Nah, coba lamun babini di kampung nang saurang kada suah maajar di situ, setidaknya bini saurang kawa umpat majelis saurang. Dangsanak-dangsanaknya mun ada waktu luang kawa umpat ka majelis saurang. Nah, kena pulang bubuhan kamanakan sapupu ni kan mambalujur lawan gurisannya. Cuma andaikan kaya juduh tu kawa disiasati ya kaitu tu pang bagus siasatnya. Ni kada mantang-mantang maajar di suatu kampung, di kampung tu urang hurmat lawan saurang kesempatan. Aku ja baisi bini bisa banyak ai urang menerima ja. Sapintas. Tapi bai sudah imbah kawin di situ, lalu muruah tu turun. Satu. Nang kadua mun habis jodoh, iya majelisnya parai, iya datang ka kampung situ kada purun lagi. Nah, ini kena di mana kampung tu urang kada tahu lawan saurang, kadada kita bisi murid, ka situ kita bapikir bacari bini tu. Mandak bibit barang hulu. Karena lalakian ai lah ni, maaf, ulun kada manyambat, ulun kada manyindir babinian. Ya babinian tu didadangarakan ha kaitu, karena nang dibicarakan ini yang sebenarnya. Sebagaimana hidup itu sebenarnya, mati pun sebenarnya jua. Hidup kada iincaan, mati. Kita lalakian ini lah, berapakah baisi bini? Kita kada wajib bapadah lawan bini nang ada. Ini sebenarnya ini. Mun kada percaya, takuniakan ha lawan guru-guru nang ahli. Meskipun ada jua nang mawajibakan seizin bini nang, tapi ada jua nang kada mawajibakan kaitu. Misalnya pian handak babini di mana? Kada papa, kan resiko tanggung sendiri, bukan urusan siapa-siapa. Yang jelas boleh hukumnya kalau kita itu bisi bini di kampung mana pun dan dengan siapa pun lah, tanpa sepengetahuan bini kita nang ada. Kada papa, itu boleh, walaupun ulun menyampaikan haja, kada manyuruh jua kaitu. Kena guru Sahrijan jar padahkan manyuruh. Gurunya beluman lagi dua. Guru sudah dangar aja, dangarkah aja jar guru malam tadi. Bujur ai jar guru, cuma guru kada manyuruh jua. Manyampaiakan aja ngini, nyampaiakan. Nah, ulun taingat banar waktu Habib Husin kah luar batang nang di Masjid Nurul Hidayah tu, bulan Mulud kah guru? Ya, bulan Mulud dahulu. Ya, saya jar sidin, Isra Mi'raj kah? Rajab, Syaban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Berarti setengah tahun dah leh. Nah, ulun dangarakan situ sidin bapak. Ulun sependapat lawan sidin karena ulun lalakian jua kaitu. Saya jar sidin lebih suka Nikah siri biar bini kada tahu daripada kaina bini tahu ja bapapacahan piring sagala cangkir, jar sidin. Ha, jadi bulik ka rumah, jaku mamanya, setuju aku lawan sidin tu nya ai, jaku. Nyata aja lalakian pang, jar pian. Nah, biniku umpat jua ngintu. Nah, ya boleh kaitu. Boleh. Ulun nyambat boleh wara ai, cuma kada manyuruh. Sekedar tahu aja tuh. Nah. Nah, jadi ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "Iltamisur rizqa bin nikah." Tuntutlah olehmu akan rezeki dengan kawin. Maksudnya kawin itu salah satu sebab di antara sebab-sebab batambahnya rezeki zahir dan batin. Nah, asalnya rahat bujang, siapa ada duit umpah, habis tarus. Baik sudah babini lalu tasimpan lah ya duit itu deh. Sapalih ada jua nang asal rahat bujang daras baruku, dapatnya babini lalu kada tapi selera ha baruku. Hinggan marukui aja. Marukui lawan peler. Ada jua nang rahat bujang kada bisa baruku, dapatnya babini tang bisa ha baruku. Dobal tu. Ada jua nang rahat bujang nah, kada bisa baruku, baik sudah babini lalu kada baruku ai. Ada jua nang rahat bujang daras baruku, baik sudah babini daras pada napa lagi barukunya. Nang asalnya rahat bujang, syahwat nang satabul tu terkekang, han dapatnya babini ada tempat mengadu, rezeki jua ngintu. Dan walau bagaimanapun benarnya ini nang diputiki, bukan pandirnya ini, bukan pandir nang ya, yang satabul itu, kada. Bujurkah kada, kan kaitu. Bilanya bujur kada perlu dipersoalkan, cerubu kah, napa kah, kada peduli. Itu yang penting bujur. Nah, habis tu pulang lah. Nah, asalnya rahat bujang lalakian nih banyai, kada muratap, dapatnya babini lalu muratap ai inya. Nang asalnya rahat bujang handap akal, dapatnya babini lalu tumbuh ai akal nang sakira mandiri. Maskipun dari urang 1000 ada jua nang sasar babini, sasar bahandap akal. Nah, tapi kita membicarakan nah umumnya aja tuh. Artinya batambah, jadi kawan barunding ada kaitu. Nah, ini di antara hikmah daripada urang nang kawin. Nah, adapun nang balum kawin, banyak haja stok babinian, kada usah sadih. Mara ha hulu maupur tahun ini, maupur si anu kawin si anu. Baranai aja hulu, diam aja. Kaina tahun kaina, tahun kaina, tahun kaina. Nya babinian sasar lawas, sasar babanyak nang lahir ka dunia ni. Jadi kada pacang kita lalakian ni, amun aku lambat kawin jar bursiah kadada lagi jatah babinian. Kadada jatah, malahan batambah jatahnya. Jatah nang sudah kawin gin banyak jua masih. Karena seiring pertumbuhan nang lahir ka dunia ni banyak jumlah babinian. Nah, itu jalan sakira rezeki itu batambah. Karena bahwasanya kawin itu mendatangkan berkat dan maundang rezeki apabila bujur baik niatnya. Contoh sederhana lah, kita kebiasaan di masyarakat lamun ada urang tu bakawinan, biar urang tu kada bapintaan kalo, kada maminta, minta atari gula, minta atari kupi, minta atari duit macam-macam, otomatis tu ngarannya masyarakat ni tadangar si anu kawin. Otomatis sasar napakah nang ada dijulungi ka pangantin situ. Hampir kadada nang bamudal liur wara tu. Ibarat kadada jua nang dijulungi barupa materi sagala macam, pasti ada nang tenaganya tu, dan ini banyak tenaganya nang tumbang tumbalik manggani'i. Artinya berkat apa? Berkat kawin. Coba lamun kada tadangar kita pacang kawin, ada lih urang dararakan handak manuntii, mailangi. Tu ja tabang aja kayu nang di hutan situ, pohon nang di hutan tu. Mun kada pacang saurang kawin, kadada urang nawari batabang pohon. Iya kah? Nah, jadi macam-macam tu di antara berkat kawin tadi. Asalkan dalam kitab sini baik niatnya. Tidak ada niat paling mulia dan tujuan paling mulia dalam berkawin yang menjadi sebab kesempurnaan barakah berumah tangga, tidak lain niat dan tujuannya karena babinian nang dikawini atau lalakian nang pacang jadi laki saurang itu urang nang baiman batakwa, apalagi urang nang alim lagi soleh. Ini niatnya. Di samping yang pertama manuruti sunnah Rasulullah, nang kedua kena mun baanak manambah-nambah umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan nang ketiga nang niatnya ini jangan karena bungasnya, jangan karena gagahnya, jangan karena bagawinya, jangan karena bapangkatnya, jangan karena baduitnya, tapi karena inya urang baiman, urang batakwa, urang saleh atau urang salehah. Karena napa nang kita tiring dari lalakian atau babinian itu, sehingga kita kawin, itu akan mempengaruhi dalam hal ganal atau halusnya barakah dalam kehidupan rumah tangga. Bila tapandang bungas, bungas dapat, tapi nang lain kada tantu dapat. Bila tapandang gagah, akhirnya sakit jua kehidupan. Bila tapandang pangkat, akhirnya hina jua. Bila tapandang gawian, akhirnya ampih jua. Bila tapandang lalakian nang baharta, akhirnya susah jua. Tapi bila bapandang urang nang baiman batakwa, walau inya susah, walau inya kada sugih, walau inya kada bapangkat dunia, walau kada bungas, walau kada gagah, berkah iman dan takwa. Sebagaimana ayat 1000 dinar semalam itu, "Yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Ini hati-hati dalam niat tu. Kada pacang babarkah rumah tangga. Bila lalakian mangawini binian tu kenapa? Karena inya bungas. Atau sebaliknya, babinian kawin dengan seorang lalakian karena inya gagah. Kada pacang mau babarkat. Kenapa si lalakian tu kawin lawan si babinian itu? Oh, karena inya sugih. Atau karena ini dan itu. Si babinian kenapa hakun kawin? Karena inya baada, bagawi, jadi tanyaman hidupnya mapan dadahulu. Kada pacang mau babarkat rumah tangga. Tapi bila mau, karena inya urang nang baik, akhlaknya baik, inya baiman, batakwa, aku hakun kawin lawan inya, aku hakun jadi lakinya, atau aku hakun jadi bininya, niscaya kaina kehidupan itu akan semakin Allah Subhanahu wa Ta'ala mudahkan. Ni takuni ja urang-urang nang di banua sini nah. Ulun ni kan lahir di kampung sini. Abah urang sini, nini urang sini. Nah, ulun paribasa mulai dalam parut uma, uma sudah badiam sini. Mulai ulun lahir sampai wahini. Takuni ja urang tu nah, Guru Sahridan tu. Bagawi napa-napa sidin mulai dadahulu. Adakah sidin mama sagala macam? Takuni ja, urang bisa ai manjawabakan kaitu. Sampai bini, mancari bini ulun kada handak nang bagawi. Karena ulun baprinsip kaini, lamun saurang di rumah, bini bagawi, di gawian inya takumpul kakawanan lalakian, pas rambang. Di gawian kan binian ni nang lalaki gagah pada saurang, nang bungas pada saurang, baada. Nah, jadi sebaung-baung ulun ni sayang jua lawan bini. Nah, serius nih. Bahkan dua sampai tiga rius pandir nih. Apalagi bila mau nah bakatuk mija bapandir. Ada injaan. Nah, jadi itu. Nah, lalu pulang urangnya nang kita tuju nih, atau urang nang manuju kita sudah pas saja lawan kriteria iman takwa tadi. Nang jadi hingkulan tu ada sadikit. Anaknya hakun. Ini urang soleh, ini urang alim, harat bakasidah, harat bamaulid, harat azan urangnya nih. Tapi kawitannya nang dimapa? Bila kawitannya kada pintar, kada usah gin nak ai, inya napa gawian takuni dulu. Nah, lalu mandudiakan ilmu dan iman dan takwa, dan didahuluakan si kawitan tadi, anak tadi, sakira balaki lawan urang nang baada. Tu kawitan nang kada pintar ngarannya. Sa bujur, artinya pandir ulun ni biar kejam-kejam jua, bujurnya ngintu nang dinilai bujur kah kada kah. Kan tujuan kita kawin tu sakira salamat kalo dunia akhirat. Kita sudah mangaji aja kada tapi lancar, bakasidah kada tapi bisa, anak babinian, surung lawan lalakian nang pina Takana jua tuh mairit-irit. Banyak aja di Inha nih. Nah, tapi pada hakikatnya gurisannya itu jua lah intinya. Gurisannya itu aja jua. Makanya orang bahari ada malam apa nang haul Guru Kapuh di Kubah Wapi di Mabun tu, kada ingat berapa minggu liwat aja tu guru ai. Ada Habib mulai komam waktu itu. Jadi imbah nang tuntung bahaul tu hidin bakisah, kisah, kisah. Said Mustafa ada jua kaya itu nunggu tamu waktu itu. Anu guru ai jar, takisah itu sidin, kalau orang bahari itulah habib, ulama, orang soleh, orang kada paduli nang kayapakah kahidupannya. Biar jadi bini anum guru ai, sasar orang bapurun basurung. Han urang bahari itu kaistimewaannya babinian nih maksudnya, kelebihan babinian bahari itu kaitu jar sidin. Tahu ai pada tuan guru tu sudah babini bahkan dua. Lebih baik bapurun bapadah, ulun guru ai, mun pian hakun kawini ulun, biar nang sababulan sakali kah pian manggilir, asal ada taulih saikung barang anak, asal anak pian guru ai. Sisanya terserah sidin, sudah baanak misalnya jar sidin, kasihan ikam kurang kasih sayang, hakunkah balaki lawan muridku ngintu? Nah kaitu guru ai jar sidin, hidin mangisahkan ulun. Asli jar ulun, dasar bujur pang. Cuma wahini ngalih, ya am jar sidin, ngalihnya wahini. Tu kada parcaya takuni ja Said Ahmad tu ada malam tu nang bagandang buat dari panti asuhan kebetulan malam tu guru ai. Ulun tu tukang baca doa haulnya kaitu, ada Habib mulai komam, ya, papalalak ai sidin bakisah, bakisah nang imbah doa tu pang sambil barurukuan, sambil makan makanan kaitu. Apalagi ada Habib, urang kada paduli nang jadi bini keampat kah, hinggan saikung taulih anak, terserah sidin ai lagi, bila sidin handak manjulung ka lain kada papa, yang penting ada bibit sabuting barang, bacaannya, oh anak tuan guru, oh itu anak ulihan bibinian Habib si anu. Nah, seharusnya zaman wahini ini dengan krisis lalakian, bebinian tu kada sungkan. Aku hakun ai balaki Guru Kamar tu aja. Nah. Hakun ai maambil berkat salawatnya, kasidahnya. Nah. Mun Guru Kamar kada hakun lawan nang di higanya barang ja. Ipan di higa. Di higa. Nah, jadi ari dingin-dingin kaini baik kisah kawin ha kita. Mudahan artinya tu nang kada tapi tabuka kawin tu handak sikap kawin. Amin kaitu. Nang sudah tabuka kawin mudahan dimudahkan jalannya kaitu. Nang kaya mapa ka Allah Ta'ala, urusan sidin, kita tahu mamandir aja. Niatakan babini urang nang baiman batakwa. Jadi mun baanak saurang sibuk bagawi, nyaman bini nang malajari anak mangaji. Nah, malajari sumbahyang kaitu. Mun mahasiakan duit ha bisa habis, mahasiakan kandaraan sagala fasilitas. Oh ah, rahat nang bapacaran bamutur, baya nikah, baya parak aruh kada bamutur lagi. Mana mutur jar nang bini. Pai ka umamu pang kalalarangan mintai aku jujuran, pada ku jual ai jar nang laki. Ah, napa tia? Nih cagar manambahi nang 75 juta ngintu, aku baduit 40 juta ai jar nang laki. Paksa mutur bamamurahan dijual kaitu. Jadi mudahan ai kita lalakian ni nang bujang, nang duda kaitu dimudahkan Allah bisi bini. Tamasuk nang sudah babini pun lamun dasar ada niat manambah jua, ya serahkan kepada Allah Ta'ala. Tu urusan sidin itu. Amun pina kada katuju jua ada, kalu pang ada babinian kada katuju mandangar pandir ulun, jan bakuprol situ surangan. Jangan babawaan urang. Makana babnya itu kawa ai, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, lalaki itu lebih tinggi daripada babinian derajatnya sampai kiamat. Sampai ka mana mangadu tatap ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Kada kawa disasamakan derajat babinian tu lawan lalakian, kada kawa, apalagi handak tinggi babinian derajat. Sampai kiamat tatap berlaku nang ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa ini. Dan pada riwayat Bazzar, tazawwaju ya'tinakum bil amwal. Kawinlah olehmu, niscaya datang mereka itu akan kamu dengan harta. Ya, nah orang datangan tadi. Ada nang maampurupi, ada nang manukarkan anunya, ulas tilamnya, ada nang mambarii hadiah apa, ulas bantalnya, ada nang bahadiah balang karudungnya, ada nang bahadiah anu pakaian salawar macam, ada nang mahadiahi kutang, ada nang mahadiahi cancut. Ha, ada pulang nang mahadiahi macam-macam tu di situ. Nah, cangkir, piring sudahnya. Ya, kita terang-terangan aja bapander tu. Yang penting jelas kaitu. Mahadiahi nang itu ja, itu nang mana? Nah, itu tu banyak. Kutang bisa jua, cawat bisa jua. Dan pada satu riwayat, ar-rizqu yazdadu bin nikah, rizki itu bertambah ya dengan sebab kawin. Nah, walaupun lalakian, artinya itu dengan ikhtiar ada, usaha, kabisaan segala macam, kemampuan nang ada, ya sambil balalihatan. Kaina hulu aku kadada duitnya jar. Aku kadada duitnya, tabungan hinggan 2-3 juta, kaina dahulu, yang penting cari babiniannya hulu. Nah, setelah babinian nang diincar tu dapat, kita kada tahu dengan sebab adanya kahandak di dalam hati handak lawan si anu, siapa tahu dari situ kita tumbuh akal, handak bersaing, berusaha. Nah, handak mencari jalan-jalan nang halal, jalan-jalan nang mudah, berdoa pina tugul banar. Mudahan ja lalakian salamanan ni kada handak lawan binian ngintu. Karena aku haja handak lawan inya. Ha, macam-macam tu doa tu. Nah, kaina putingnya napa? Putingnya bila sudah nang anu duitnya kadada, nah, napa-napa kadada, pas pacar rambang ka lain. Nah, pada paiannya malam Jumahat ai bermain lagi. Wa athif qulubal alamina bi asrihim alayya wa albisni qabulan bisyal mahat. Cuma 1000 kali pang ja ai baca ngintu. Malam Jumat 1000 kali, kurang jangan, labih jangan, jan bapander. Isuk tu datangi, datangi urang tu. Bila kada hakun jua, diam aja lagi. Nya bisa ai nyanyuk saurangan lagi. Selesai. Cuma nang disambat ni kada diijazahkan lah kaitu. Itu baistilah maka nang ampat mata kaitu kan. Masa sambil mangawani ulun malam kah di Ambin situ kan, ulun guring, nang lain pina manapakakan nyamuknya. Nah itu, ada banyak-banyak anu kita. Asal hakun mambaca aja guru ai. Anu nah tadangar 100, pai banyaknya alih jar, ngintu nang alihnya. Duit sudah kadada, bungas kada, dapatnya amaliah. Pai banyaknya ja mambaca, han batambah ai kada bungas jadinya. Wa athif qulubal alamina bi asrihim alayya wa albisni qabulan bisyal mahat. Biar hafal, tapi kada kawa hulu diamalakan ini. Maka mahadap hakim pun, walau hakim tu zalim, pastinya manuruti kahandak urang nang malampahakannya nah, wa athif ini. Nah, ngawa kada. Dan sabdanya alaihi salam, "Man tazawwaja faqad utiya nisfal ibadah." Barang siapa kawin, maka sesungguhnya diberi ia akan setengah ibadah. Separuh daripada macam-macam peribadatan. Artinya, urang kawin separuh ibadat, separuhnya nang menyempurnakan ia ibadat-ibadat keseharian, nang fardu, nang sunat, lalu komplit jadinya, komplit. Dan pada setengah riwayat, rak'atan minal mutazawwiji khairun min sab'ina rak'atan minal azab. Nah, ini nang hebatnya urang babini itu. Dua rakaat urang nang babini balaki sumbahyang itu lebih baik daripada 70 rakaat lalakian bujang sumbahyang. 70 rakaat binian bujang sembahyang 70 rakaat. Tapi dapatnya urang babini balaki dua rakaat ai. Nah, ini nah hebatnya itu. Bila dua kali dua, 140 pada tiap dua rakaatnya. Tapi maksud dua ni dua nang bagandeng. Lain imbah babini ja satu, ampih, babini pulang nang kadua. Tu hukumnya tatap nang 70 tadi ai. Karena imbah ampihan lawan bini kadua, carai nah kisahnya, kawin lawan nang lain. Tiga aja bacaannya bininya. Lalu bayanya sumbahyang dua rakaat lebih baik daripada urang bujang nang sumbahyang tatap ai 70 rakaat. Nang bakali lipat tu lah bini satu 70, bamadu saikung 70 kali dua, dua rakaat sumbahyang 140. Bini tiga kali tiga, dua rakaat sumbahyang 70 kali tiga, 210. Nah, ini urang wali itu pahalanya kada kawa disasah tu pian. Gawinya cuma dua rakaat, cuma pahalanya kada kahambinan, kada kasandangan. Nah, ini ulun mamadahakan aja kaitu, kada manyuruh kada. Karena dasar babnya jua nang kaini. Nyababnya tu pas imbah basaruan urang bakawinan, nah, pasnya ni. Pasnya nang bacaakan. Jadi nang balum-balum kawin ada sangu kaitu. Nah, kaina nang baculit ka kapala ulir tu kaina ulun ngintu. Sudah kawin aja. Nah, kemudian, "Ma at'amta zaujataka fahuwa laka sadaqah." Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Barang yang engkau beri makan akan istrimu, maka yaitu sadaqah bagimu." Setiap apa nang dijulung lawan bini itu seakan-akan kita itu basadaqah. Nah, yakni jika diniatkan pada sekaliannya, seperti mengaitakan inya pada riwayat nang lain. Dan pada satu riwayat, bermula dinar yang engkau nafkahkan dia di dalam sabilillah, dan dinar yang engkau nafkahkan dia pada memerdekakan sahaya, dan yang engkau nafkahkan dengan dia itu atas orang miskin, dan dinar yang engkau nafkahkan atas ahli keluargamu, sama ada nafkah wajib atau nafkah sunnah, maka yang terlebih besar pahala daripada sekaliannya itu dinar atau duit atau harta yang engkau nafkahkan, yang engkau gunakan kepada ahli keluargamu. Ya, bini dan anak itu paling ganal sudah. Pahalanya tadi, pahalanya paling ganal. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu pertama-tama yang dihantarkan pada tangan hamba itu nafkahnya atas ahlinya atau keluarganya. Misalnya kita dapat duit lah, dapat duit mulai manakah? Itu ada jatah keluarga kita, bini segala anak kita. Jangan coba-coba kita menyelewengkan ini. Misalnya kaya ini, sabulan batungguan sudah duit gajih nah, simpan ulih bini misalnya kan, jagar nafkah keluarga. Lalu lain pada gaji sabulan banyak taulih duit ampul. Nah, ulahan mana? Artinya rezeki dalam bentuk apapun yang diterima oleh tangan kita, khususnya nang sudah babini, itu ada jatah nang cagar kita bawa bulik ka rumah, kita julung jagar bini, jagar anak. Lalu paiannya bila banyak dapat duit ambul, lalu kisah ka rumah, kisah kada baduit. Duit nang gajih tu pang jar nang saban bulan jagar ikam tu, sisanya aku kada baduit lagi. Lalu duit ambul tadi digunakan ka mana-mana. Secara kada langsung maulah hidup kita laki ni susah saurang karena kada benar laporannya lawan bini dan lawan anak-anak kita. Karena dengan sebab mereka, kita itu bisa jua banyak taulih rezeki. Hati-hati dalam panggunaan duit, khususnya kita lalakian ini. Nah, kita lalakian ini. Nang bapadah, aku dapat duit sanu, cuma aku tapakai sanu, nah, kaya apa? Jar bini misalnya jatahku seadanya, ya julung aja kaitu, kada apa-apa. Dan sabdanya alaihi salam, barang siapa memberi sesuatu bagi ahlinya atau keluarganya, maka ditanggungnya akan dia dengan tangannya kepada ahlinya atau keluarganya, niscaya dihapuskan Allah Ta'ala daripadanya akan dosanya 70 tahun. Lalakian ni batatukar ka pasar atau tulak ka mana, sasar wadai kah dibawa bulik ni ka rumah. Pamakan jagar siang kah lamun tulaknya pagi, guring-guringan kah dibawa bulik ka rumah. Itu diampuni Allah daripada dosanya selama 70 tahun. Nah, dan babinian tu pian kada pacang sarik, biar kita batatangah hari, batatangah malam marudai di luar, asal masuk ka rumah ada nang dibawa-bawa. Ini apa babinian kada sarik, bahasa haharian di luar marudai, bulik ka rumah babawa tangan puang wara. Wayah bulik ka rumah ada duitnya jar, rukuku habis jar. Kan kada salah bini jua, bini itu mau sarik. Allah, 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 Allah. Hasbunallah ni'mal wakil. Dan daripada Abi Hurairah radhiyallahu an, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini bicara nang lain pulang. Barang siapa bicara pada menceraikan antara perempuan dan suaminya, adalah atasnya laknat Allah pada dunia dan pada akhirat. Hati-hati kita terhadap lalakian nang sudah babini, dan hati-hati kita terhadap babinian nang sudah balaki. Jangan sampai pandir kita itu maulah urang laki bini bakalahian, bahkan bapisahan. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala akan melaknat kita dari dunia sampai ke akhirat gara-gara pandir kita nang mahahaur rumah tangga urang. Biar tahu kita pada laki urang tu bisi bini di lain, kada usah disambat, kada usah disampaiakan, karena kada wajib jua bininya tu tahu bahwa si laki tadi babini. Ini sekali lagi ulun sampaiakan, walaupun ulun kada manyuruh. Ini kada nang anu, bila tamu bini urang, anu menya ja, adakah dapat habar abahnya nih lawan nang dianu ngintu. Bulik ka rumah urang bakalahi, apalagi sampai bapisahan. Nah, itu maundang laknat Allah cagar urang nang katuju mahaur. Makanya kita bisa-bisa menjaga sikap. Tahu pada urang tu, anu, bini urang tu panimburuan, pandir kita tu kayapa sakira bininya tu jangan sarik lawan laki. Nah, aku manya anu ai parcaya laki ikam nih. Pokoknya nang sasar babinian mangurihingi, kada mau inya mamandang, walaupun lalakiannya tu kapingin jua. Yang jelas supaya jangan bakalahian urang laki bini. Nah, tapi hinggan bapacaran ha, kada papa dihahuas. Urang tu pacaran, saya lakian ni pacaran binian, saurang handak jua binian tu, kada papa. Tapi saurang kada mamacari mangawini. Nah, atau misalnya ada urang tu sudah batunangan nih kisahnya, cuma mahadang 3 tahun. Jadi kita mun handak nang capat 2 bulan misalnya kan, lawan aku haja. Jadi ja biniannya, ah, timbang pada kawin jua intinya baik nah hakun capat ha. Lalu inya balimbah. Nah, itu kada anu, kada jadi masalah itu. Karena apa? Karena anu lain, belum laki bininya pang itu, belum laki bininya. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Salah sabuting lagi. Dan daripada Abi Ayyub Al-Ansari, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabdanya, barang siapa menceraikan antara perempuan dan suaminya, diceraikan Allah antaranya dan antara surga pada hari kiamat. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ulun banyak minta halal, minta ampun. Mudah-mudahan kita ditolong Allah Ta'ala menuntut ilmu nang manfaat, ilmu zahir dan batin, dimudahkan paham, ditambah iman yakin kita, dimudahkan mengamalkan ilmu zahir dan ilmu batin, ditulungi kita cagar istiqamah manggawi taat zahir dan batin. Mudah-mudahan rumah tangga kita baberkah, usaha kita baberkah jua, anak-anak kita dijadikan Allah orang-orang nang soleh dan solihah. Mudah-mudahan kita sabarataan diberikan husnul khatimah. Nah, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammadin bi'adadi man salla alaihi, wa salli ala Muhammadin bi'adadi man lam yusalli alaihi, wa salli ala Muhammadin kama tuhibbu yusalli alaihi, wa salli ala Muhammadin kama amartana bis salati alaihi, wa salli ala Muhammadin kama yanbaghi salata alaihi. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una bihi ilma wa zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma ya Fattah ya Razzaq ya Muhawwilal ahwal, hawwil halana wal muslimina ila ahsani hal. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ta'atika. Allahumma ya Hannan ya Mannan, nas'aluka bi fadlikal aman min zawalil iman wal afa amma madha bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم اختم لنا يا الله بخاتمة السعادة واجعلنا من الذين لهم الحسنى وزيادة بجاه سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم بالشفاعة وعلى آله وصحبه ذوي السيادة. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى، صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى، صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى، صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. تقبل الله منكم. منا ومنكم تقبل يا كريم.